E bida di un bodybuilder, kon esei ta? Sa muskulonan, peso, training. I nos tin awe huntu ku nos Williams Eduardo ku ta bin konta e la Gabi gana na Colombia titulonan mi ta mendi e mes ta bin konta nos di dje. Williams bon bini serka mi serka nos akinan Willy. Ki bo a gana? Konta nos algu di e e kampionato e titulo na Colombia. Si, mi a bai Mister Olympia Amateur Sudamerica na Medellin. Mi a participa den dos categoria, den Open Bodybuilding, te 90 kilo, locual mi a coge mi prome lugar. Anto e mesun dia ey nos a bai Overall Winner, cu ta tur e ganadonan di diferente peso. Anto mi a sali di dos lugar. E mehor y esey ke men cu e prome tres lugarnan di Overall Winner ta ta haña carnet profesional. Mi a haña mi prome carnet profesional. Riba un djasabra, anto djadumingu m'a bai den un otro kategoria ku yama Classic Physique, ta e bodynan mas klásiko, no ku manera pose strong sino ku boxer, manera tempunan di Arnold Schwarzenegger nan aki, anto e ora m'a gana mi kategoria, anto m'a bai overall plus m'a gana overall winner. Ainan m'a kohe mi di dos karnet profeshonal. Tambe bo a bin Kòrsou ku kargá na título. Sí, anto aña pasá e anékdota ta ta ku aña pasá m'a bai e mesun kompetensia mi promé bia. Anto m'a bai tur e dos kategoria, anto m'a kohe di dos lugá den tur dos. Mi m'a keda asina aki pa mi por a bira profeshonal, anto e ora mi di no, wak, ta den tantu hende. Pasobra ta Colombia so bo ta haña rònt mundu ta bai partisipá i nada, pasobra ta un evento hopi hopi konosí mundialmente. Anto mi di wak, mi a yega di dos lugá, pa mi promé biaha mi tin ku traha train un tiki mas duru pa e next pa e siguiente aña mi. Bo a challenge bo mes? Sí, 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 sí. Willy, konta mi algu di e training pa bo yega asina leu, bodybuilder. Kuantu tempu bo tin ta hasi esaki kaba? Mi tin basta aña, mi ta train fi mi 18 aña, 17 aña. Competitivo mes mi a competi na 2002 cu 2003. Mi ta tin un coach cu ta yama, el a fayece, Stanley de Castro. Hopi hende conoce sigur. E ta ta mane un tata pa ami plus pa hopi atleta cu a yega hopi leu den e sport aki, aki na Corsou. Lastimosamente el a fayece na 2004. Fi 2003 mi a retira ora el a bira malu. Mi a kibra asina tantu pasobra ta el a hinca mi, mi ta mucha yong. El a hinca mi den e koki anto push mi, push mi, bisa mi no bo tin bon body, ban train, yuda mi hopi. Ora el a bira malu te mi a tende ke el a fayece y nan mi a kibra completamente. Mi a retira completo fi e bida di bodybuilding, fitness. Te mi a bin bek na 2009, ke men fi 2003 mi a bai off te 2009 ku mi a hasi mi comeback. 2010 mi a bolbe kompetí, anto inanan te awendia mi a sigui. Bo a sigui kompetí? Sí, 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 sí. Kada bes bo ta reta bo mes? Sigur, sigur. Kon e bida di un bodybuilder ta? Kon kon bo ta hasi ora bo lanta minta? Kon, E ta un bida hopi dushi. Paso si no, nos no no lo hasié. Anto hopi hende ta bisa ta yama nos loko, bosan kabes no ta bon, nos ta hasi dieinan sumamente estrikto, dieinan pa pa bo muri praktikamente. Bo imaginá bo ta bo ami sa tin diei di dos siman ta kome piská so. Piská anto herebé piská, saka e awa, bolbe herebé, saka e awa ke men deshidraté kompletamente pa saka e lastu sodium ke tilapia ei por tin pa e no bai den mi sistema. Ke men ta dianan ku bo ta kana manera zòmbi, ke men mi ta kana ta tantu vitamina nos tin ku usa pa bo por train pero tòg mi ta kana manera down down. Pero tòg e ta dushi pasobra bo ta reta bo mes, ke men bo ta buta un. Un meta bo dilanti anto bo tin ku yeg'é. Anto esei ta ta p'esei mi ta bisa ku un bida dushi ke men e ta un healthy style life tambe ke men e ta yuda bo Riba mes. salú. Sigur sigur sigur. I ta tur Pero su dia? sakrifisio si ta un sa e no ta hopi hende gust'é pero tiki ta yeg'é. Paso e sakrifisio ku bo mester tin hopi hende no ta prepará p'e. Mentalmente bo mester ta duru strong. Pa bo por tene un bida di bodybuilding anto. No ta fácil, pero ora bo kustumbrá anto e ta den bo, e ta un kos sumamente dushi sigur. Pero no ta tur dia bo tin ku lanta tene kuenta ku tur e kosnan aki? Òf Ora pa di bo keda den mantene bo den mes? preparashon sigur ora e dianan ta serka ta ah tur dia, tur dia. E ta manera nos ta manera nos ta bira manera baby chikí. Bo tin ku kada tres ora bo tin ku kome, bo tin sierto ora ku bo tin ku train. Ke men bo tin ku normalmente bo tin ku drumi pero bo ta asina tantu drug ku ni chèns pa drumi bo tin. Ke men e ta. Kiko nos por bai ferwagt di bo próksimamente? Bon, den. Tin mas kompetensia, tin mas reto pa bo mes na kaminda? Si, si, sigur pasobra no m'a kumpli mi soño, mi ta tin un soño, nos tur tin un soño, anto mi soño ta ta pa, bon, diferente soño mi tin. M'a cumpli basta, pero mi tin basta ainda mas pa cumpli. Anto un di esunnan grandi ta pa mi haña mi carnet profesional, ke awor aki mi ta actualmente IFBB Professional. Ke mele IFBB? IFBB Pro, si. Anto esey ke men ku mi por bai contestnan di professional na Merca rond mundo. Ke men no mas, mi no ta amateur mas. Ke men awor aki e meta ta, ta awor cos ta cuminsa. Pasobra nos ta ta, bo mi tin fi 2002 compitiendo, ma off 2000, ma bai 2002, 2003, ma bai off despues, ma bin bek 2010 te awor aki. Bringando, bringando, luchando, luchando pa mi por a haña mi carnet profesional. Te awor aki numa ma bin hañ'ele, despues di dies aña mi ta kere. Anto awor cos ta cuminsa pasobra awor nos ta profesional, nos ta ban competi awor cu e profesional. Rond mundu. E me ta otro historia, otro sistema, pero nos ta kla p'e sigur. Nos ta ban p'e. Bo ta, bo ta, bo ta, bo tin hobennan tambe ku bo ta train pa por sigui e kaminda aki? Sí, sí, mi ta aktualmente nun basta aña kaba nutricionista, personal trainer. Mi a train diferente hende ku a a bai kompetensha gana. Mi sa train hende normal ku ke baha di peso, subi di peso, ke men tur kon nos ta bon prepará den e rama aki, si. Kiko ta e kos robes ku un bodybuilder por hasi pa e no logra e meta ei, e meta di bai alto? Hopi kos, hopi kos no sa hasi robes, ke men un forbei chikí. Tin hopi bodybuilding ku nan no ta sigur di nan mes, anto ki ta pasa? Bo tin un coach, un barko mester tin un kapitan so bo tin dos kapitan. Anto dor ku nan no ta sigur di nan mes, nan no ta bai full tras di e coach ku ta bezig ta preparando nan, gastando su tempu den nan, anto nan ta kuminsá puntra aki aya, aki aya. Esei ta e fout mas grandi ku bo por hasi komo bodybuilding anto. Mi ta kere den diferente kos pasobra bo no por tende aki aya si bo tin un hende ku sa kiko ta hasi anto ya bo tin ku sigui un hende pasobra si bo sigui diferente hende a lo largo bo ta brua bo mes anto e ora di na luga di bo bai dilanti bo ta bai hopi atras. Bo tin bo gym gym center awor aki? Si, si. Kon kon esaki ta funshoná? Ki bo ta duna kinan? Tur hende ta wèlkom? Sigur, nos ta ta promé den WTC. Nos tin nan ta tin nan basta aña kaba. Awor aki aktualmente nos a ferei fi december ku a pasa aki nos a bin Palu Blanku banda di Mickey's Muffler ke me nos ta habri fi kuartu pasá di sinku di meinta te nuebe or di anochi. Me nos preis ta sumamente ekonómiko mi tin pakete di 90 florin pa luna, 80 florin pa luna, espeshal pa mucha di skol 50 florin. E men day pass ta dies florin, inschrijf ta 25 florin, nos tin zumba, douche, tur kos bo sa ta haña, nos ta bende suplement, paña, anto bo ta haña, si, anto bo ta haña profesional ta atende ku e clientenan. Bo tin e coachnan aki den, bo tin. Si, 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 actualmente mi ainda mi kasá mes ta profesional di zumba, e ta duna zumba kesei, nos tin zumba djamars ku djahuebs, e tambe ta. Competidor, wellness, e tambe ta basta aña den koki, san san ku mi. Ke bosan ta bai? Si, si. Bosan ta reta otro si no? Tin bia, tin bia. Tin bia si. Si, si. Ke men di tok bosan ta kana man ku man. Sigur, Bosan sigur. un ta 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 sostene E ta e otro. parti mainta, mi ta e parti atardi. Ke men anytime bosan bin, bosan ta haña yudansa sigur. Bo ta haña ku tin hopi hende awor ki ta pone tok atenshon òf Ke bai den e direkshon di bodybuilder na Kòrsou? Laga nos no yam'é bodybuilding, laga nos yam'é fitness pasobra bodybuilding ta, bon ya, ta henter e rama, bo ta haña diferente kon ta bisa ámbito den e mundo di fitness. Anto bèrdat aktualmente Kòrsou su su Mundo fitness a cuminsa bay laira. Si eigenlijk ta rond mundo, rond mundo mane bo ta bay Sud America mes bo ta haña macha hopi gym, bo ta drenta den nan tur ta gym, tur full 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 di hende, Merca, Europa, anto Corsou no ta kedando atras. Kòrsou tambe su. Nos ta kanando tòg riba kaminda. Si, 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 sigur, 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 sigur. Hopi potensial nos tin na Kòrsou tambe pasobra tin diferente profeshonal ku ta sakando kara aya afó manera Roly Winklaar. E ta un di e awor aki aktualmente hopi gusta ke men aya afó. Men pa chikí ku Kòrsou ta el a hiba Kòrsou hopi hopi hende konosé Kòrsou. Ah Kòrsou, Samurai, Roly Winklaar. Mesora antes mi kere ta e úniko bodybuilding ku a yega asina leu tambe si mi no ta ekiboká. Willy, si bo tin ku duna un konseho na un hende ku ke baha di peso, kiko ta e kos ke tin ku tene kuenta kuné? Anto esun ku tin ku subi di peso, kiko e tin ku tene kuenta kuné? Kada un ta apart. Ami mi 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 bai konsulta un persona ku ke baha di peso, e promé kos ku mi ta bis'é ta bo eksamen médiko. Mi mester sa bo historial médiko pa mi wak si bo ta sufri di preshon, suku, kolesterol. Problema cu Cardiaco, Exactamente, enton a base di dje mi ta puntra tambe bo tipo di sanger pa mi por traha un nutricion balansa Ese pa e ta hopi importante. Si, pasobra atrobe bo ta haña bo mi ta sigui bisa e koki enton mi ta buta enfasis na dje cu mester busca hende cu sa di e materia aki pasobra pa baha di peso hopi hende por baha di peso pero den e bahamento ey si bo no tin un hende profesional ban di bo, bo ta bira malu. Hopi hende sa bira malu den e kos aki paso mi por buta bo baha dies kilo den dos luna. Fine, pero kon bo ta bai kana despues? Bo por tene. Anto ora bo bai kome bek, bo ta bai gorda dobel di lokual bo ta tanto. Den e proseso ei ku bo a baha e dies kilo den un luna, un luna i mei, bo ta bira hopi malu. Tur bo waistband, ke men sanger, bo ta brua tur bo sistema. Ta p'esei mester haci un estudio cu cada un cliente, cada un paciente anto, pa personalisa un nutricion. Mi conseho ta pa esunnan cu ke baha di peso, subi di peso, busca hende profesional, paga un tiki mas. Pasobra tin di hende afo cu nan ta baha dieet via internet of nan tin mane un un envelop, un map cu tanto dieet, anto nan ta parti pa señora, parti pa meneer, parti pa tur hende. Cosa no ta profesional, So, bo segun mi- bo ta hungando ku salud di hende tambe. So segun mi, tin nos ta kere ku si e dieet ta klop pa mi, ta klop pa bo tambe. No, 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 no. Si no ta asina. No, no, atol ku no. Si. Awor si un hende tin ku subi di peso, kiko ta e kos prinsipal ku no tene kuenta ku mi? Subi di peso, ba, subi di peso no ta difisil, tin hopi hende ta haña difisil, ta masha dushi mes pasobra kome bo tin ku kome. Come bo tin come, si, comementu esun di bahamentu si wa atro e ta un tiki duro. Tur ta duro pasobra esun e hende delega ey no por come. Ban bo tin cu ban come anto tambe ta haña un tiki dificil pasobra e no por come anto bo tin cu come pa bo subi di peso no tin nada otro. Ehemplo no subi di peso pa yena e curpa. Si ta kono. Ke men tur tin su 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 trabou, su profesionalismo den dje, anto mester wak chou bon e parti ei. Korekto. Ke men mi konseho pa un persona ku ke subi di peso, atrobe buska un persona profesional, pasobra wak, bo por subi di peso, pero kon bo ke subi di peso? Fèt òf ku múskulo? Tin tur e dos parti ei. Bo subi di peso ku fèt, bai kome chino, Truck di pan, hamburger, tur e kone bo ke subi di peso. Kwaliteit bon manera mester ta, e ta un kombinashon gym, sosiego, bon nutrishon. Esei ta e konseho ku mi ta duna sigur. Willy, por ultimo, pa nos hendenan na kas, abo ta wak ku nos bida na Kòrsou akinan ta. Kiko lo bo bisa hende ku nan tin ku tene kuenta kuné? Nos ta biba den un klima tropikal, nos ta bebe hopi awa, nos no ta bebe hopi awa. Kiko ta e kos ku nos tin tene kuenta? Bon pregunta paso e temperatura, e e tropiko ku nos ta aki na Kòrsou minimal, minimal hende normal kotidiano ku no ta train òf ku ta train mester mester dòbel e ori. Pero hendenan normal ku no sa train ku ta kon trabou kas kas trabou. Minimal dos liter i mei di awa pa dia. Minimal. Hopi hende no sa bebe awa, te bo ta kuminsá haña bo ku problema den nil, retenshon di líkido, bo ta gordo, bo no ta kome, pero ora bo bai saka afó ta paso bo tin un kos ta hasiendo fout. Anto ménos awa bo bebe, nos ta bayendo, nos ta hibando nos kurpa atras. Mas awa bo bebe, nan ta hopi dòkter ta bisa bo ku. Ah, no, bo bebe dos liter di agua tampoco no ta bon. Agua di mas, ki ta pasa ora bo bebe agua di mas? Bo ta pishi, bo ta pishi tur Bo ta cos. saké. That's it. E no ta bai buta bo nil tra di mas atol ku no. Ke e ta estudiá afó den e e e universidatnan importante ku bo tin ku dependé e trópiko ku bo ta, bo tin ku hidratá bo mes. Mas nos nos a yega di bebe, ami anto sinku liter di awa pa dia, seis liter di awa pa dia. Un kos si, baño, hopi baño, pishi pishi pishi. Hopi, si. Si. Di mas nunka e no ta. E di menos e problema. Korektamente. Di mas nos no, ainda mi no a tende ku hende a bira malu pasobra e ta bebe awa di mas. Tende esei ta mal. Di menos si. Di menos awa sigur ku si. Einan tur e problemanan drenal ta kuminsá. Korekto. Willy, danki. Danki na boso. I Tabata un un parti basta interesante loke bo a comparti cu nos hendenan y nos ta keda cu bista riba bo pa nos bay wak kico ta e proximo cu lo bo trece pa nos pa nos por trece pa nos hendenan na cas. Danki, bosan lo tende. Hopi danki. Ready, ready, ready.